Leis, Púgurcún Sodó, Harfos Dulles agus bhuiine bhar cúil eile an Carnacún in cúpla nómad an sin, éag sin ar sór príomh sin, scinpil sa scó, agus baintear bhuió ar bheasás na costóirí fág na díag with your shabby Thor géad fáilte is deach, inniu Seoladh Aip nua i Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. The Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha ag chuireann cín na ggéalaige i clubanna Cumann luchmhar ggéal ó fiche is a seachtséag ar ai. Seoiscéim teachtaireachta de chuid Ghlór na nGael agus de chuid Cumann luchmhar ggéal le haid clubanna ar mínló an ggéalaigh a chuireann cín. Ar chláir leis an Fondúireacht, chuireann forann Ghlór na nGael cidiú ar fáil de ifice ggéalaigh an club, I bhform Cuardaigh, teachtaireachta agus smaointí le tógáil ar an obair atá le deanú sa club hána héin. Is féidir deontas á-lorg ón Fondúireacht chun cidiú leis na plananna seo a gcuirí Gréic, agus bronfar bon ar na clubanna as méid áirithe a bhainte má ar son na teangaí. Is cúis áthasúnaí mar sin an app seo a cheoladh inniu chun cidiú agus teachtaireacht do thuairt do dhaoine a bhfuil spéis acu sa teangaí. Tá an app ar an dá ardán, Android agus Apple, agus seo blasín do bhfuil ar fáil ar an app fásta. Tá app nua na Fondúireachta an chun gach álas agus scóid áiseanna a chur ar fáil do bhfuil maidir le chur chun cin na ggéalaige sa chlub. Tá álas an ar an Fondúireacht féin agus ar an oireann atá againn a ngach réigiún. Is son a bheas a nuachtar fad mar a bhaineann sé leis an ghéalaigh agus leis an spóirt, chun mbeidh le nuach thábhachtach maidir le rán fáirteachas do chlub san Fondúireacht. Taobh le folklór cimsítheach spóirt, tá físeáin géalaige ar an tréanair, ar scileanna spóirt, gar scanáin agus ceachtainna teanga. Tá páirteachtaí, áiseanna fólamtha agus teagasc, álas ar an phlánáil teanga agus ar eagraíochtaí agus ar phobal na ggéalaige. Tá féil ar an le dátaí thábhachtacha am léon na Fondúireachta agus chuirfar brú ógraithaigh úsáideoirí chun nach neanfar dearmad ar spreachataí go deá. Tá go leor álas agus áiseanna an-úsáideacha ar an app inis, agus bé muid chur leis a gcónaí go mbeidh sé ina stór mór luchmhar ag pobal na Fondúireachta agus ag pobal na ggéalaige. Cloisiimiid inis ó Sheosaimh Mhic Dhonncha caithfir le coiste náisiúnta ggéalaige de chuid Cumann luchmhar ggéal. Bailíoirí, chuireann coiste náisiúnta na Gaeilge 100,000 fáilte roimh an app seo, agus trés léon an coiste le Glór na nGael is an sár obair atá déanta acu an tógra seo a thuairt chuin críocha. Ó Sheosaimh tá Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha ag dul an neart bliain inniu bliana ar fud na tíre. Agus cuideoí an app seo go mór le tuile ólais faoi Fondúireacht is scape isteach na clubannaí sna póráistí, hir, heir, ó thua agus ó dheas. Agus is céim mór í an app seo freisin, chun na nascatá idir an Ghaeilge agus na clufií i neartú. Ábhar bróid ónne lig, mar Ghael. Ghael tá bródúil as ar teanga, as ar clufií, agus as ar náireacht. Agus tá mé muíneach, go neartóid cópháirteacht seo, atá idir
Cumann luchas Gael, agus Glór nGael sna blianta tá roin, agus go Gráinne an Fondúireacht ortha, ag fás, agus ag neartú, agus ag borra faoi bhlá. Gur míle maithagaí. Anis bhhail an fáilte a chur ribh Ceannasaí Ghlór na nGael, Lorcán Mac Gabhann. Ó Corrach tús na Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha sa mlíon 2017. Tá níos mó na €450,000 in eistethe a tionscail forbethe na Gaeilge ag leibhéal na clubanna sa Chumann nGael. Is ag an leibhéal seo ag leibhéal fréamhacha an Chumann ar hastigh wainge ag nGael nGael an tionrachar is mó éimirt. Is partner den céad scothé an Chumann nGael. Mullam meon agus tomatas na fórna ach go háirithe a le forbert na Gaeilge agus le forbert na Fondúireachta seo. Is é Sheol ifigúil an app seo an céad céim eile an mláthún na Fondúireachta. Tuairí an app gach ólas duine na clubanna faoin Fondúireacht agus ar aon thábhachtach le sin tá ólas ann a bhain leis an Gaeilge agus an Cumann Gael. Is í an áis is fearr lumsas an app seo ná na físeán a dhéanana chuirsís ar blanál tangan ag an leibhéal is bunúsaí agus ach go háirithe chunas tús a chur le plán tangan a ggóthaigh sa club. Tá mé fíorhuaocht a roinn na Gaeltachta, de oras na Gaeilge, de oran Forky Crocaigh, de Uachtarán na Chumann John Horan, agus de oran illig Glór nGael. Gan a daciacht illig ní bheith an Fondúireacht seo choláidir is taisiún leo. Mar ach a scur, smaoinéim ar Sheosaimh Mhic Dhonncha féin a bhí in eilech ar an irid sin bailí, as bheith lán taobhír den iirecht Seán Ó ach é bheling. Chumann. Agus inis, teachtaireacht scríofa ó Uachtarán CLG Seán Ó Chuireann. A cháirde, tá súlagan gúil sibh go léir go maith. Bhfuilm cóthardachas a dhéanamh le gachtaine a bhí gobair chun an Aip nua Gaeilge seo a chuid ar fáil. Tá sé iontach go bhfuil an partneart seo idir Cumann Gael agus Glór nGael a ghoil ó neart go neart. Ás iontach í app seo a chomhráil linn ar globanna agus linn ar maoil ar fud na tíre agus é de corchan cín na Gaeilge sa chlub. Tá sé iontach go mbeidh go leor acmhainní, nuachta agus scéalta maidir le himachtaí an Chumann le fáil ann freisin. Guím gachra ar an tugra seo, chuinigí slán sábhailte agus beidigí bua. Sin é tá app seolta, buchas mór le muoinethirí na Fondúireachta, Cumann Gael, an rinn cultar éireachta agus géalteachta agus foras na Gaeilge. Buchas mór fásta le bháil foirne Glór na nGael agus Cumann Gael a rinne obair mhór ar an app. Agus le ón Lennon ag ón Interactive a rinne dearú ar an app. Tá app ar fáin inis le haid Android agus Apple. Bunig éalaigh soltas agus amór le choiriste ar Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha, go dtí an céad eile, slán agus amór.